Шупашкарти Петр Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш хула больницин картишӗнче археологсем шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн тӗпчевҫисене ку пысӑк та яваплӑ ӗҫре Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем тата волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Икҫӗр тӑваткал метр лаптӑкра археологсем икӗ уйӑха яхӑн тӗпчеме палӑртнӑ. 1930-мӗш ҫулта хула больницине тӑвиччен кунта ҫынсем пурӑнакан ҫурт пулнӑ. 19-мӗш ӗмӗрте унта хупах йӗркеленӗ. 18-мӗш ӗмӗрте воеводӑсен ҫурчӗ тата архив вырнаҫнӑ. Унтан та маларах 16-17-мӗш ӗмӗрсенче вара ҫак вырӑнта стрелоксемпе дьяксем пурӑннӑ тесе шутлаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫавӑнпа та ҫӗр сийне тимлӗ, тӗплӗ тишкерес тӗллевпе ӑсчахсем кунта ирӗн-кунӗн тар тӑкаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Владимир Григорьев хӑйне ювелирпа танлаштарать. Ҫӗр сийӗ ылтӑн вырӑнӗнче. Мӗн чухлӗ вӑрттӑнлӑх пытаннӑ унта, тӗлӗнсе пӗтереймест. Тупнӑ находкӑсене пӗр икӗ пая пайлатпӑр. Индивидуальный находкӑсем и массовый, массовый ӗнтӗ. Нумай тухакан находкӑсем. Нумай тухакан находкӑсем вӗсем чӳлмек пайӗсем, шӑмӑ, кантӑк, кирпӗч, чул. Ак, торговый пломба. Торговый пломба вӑл индивидуальный находка шутланать. Мӗншӗн тесен торговый пломбӑсем хӑйсем вӗсем нумай мар. Торговый пломбӑна тупсан эпир нивелирпе ун тарӑнӑшне, мӗнле тарӑнӑшӗнче выртать, нивелир урлӑ виҫетпӗр те план ҫине кӗртсе хуратпӑр. Ай план ҫинче кайран пӑхма пулать. Тӗпчев ӗҫӗсем пыракан вырӑна хӗрлӗ хӑюпа карса илнӗ археологсем ҫамрӑксемпе пӗрле кӗреҫепе, ятарлӑ щеткӑпа, тимӗр шыракан хатӗрпе усӑ курса кашни сие асӑрханса чаваҫҫӗ. 100 сантиметр таран шала кӗрсе тӑватӑ культура сийне тупса палӑртнӑ ӑсчахсем. 1870 ҫулхи тимӗр укҫа, Кузнецов фабрики пулнине ҫирӗплетекен кирпӗч. Тӗпчевҫӗсем ҫак шырав ӗҫӗсене пуҫличчен 1930-мӗш ҫулта хаҫатра пичетленнӗ статьяпа паллашнӑ. Унта шӑпах 1918-мӗш ҫулта ӗҫ ҫыннисен парачӗ ҫинчен хыпарланӑ, сӑн ӳкерчӗк вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Шупашкар уезчӗн земство управӗн ҫурчӗн аялти хучӗ халӗ те упраннӑ. Земство ҫурчӗ 1922-мӗш ҫулта ҫуннӑ. Каярах унта хулан пӗрремӗш больницине никӗсленӗ. 4000 ытла япала тупнӑ археологи шыравне хутшӑнакансем. Юпа уйӑхӗ вӗҫленичченех кунта тӗпчев ӗҫӗсем ирттерме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Больница вара хӑйӗн йӗркипех ӗҫлет.